Sabdan. Phaikhe chini sir songno koboknai, tabuk jani ja flag no banano romnani bagwi. Chwng jotono baksa khe tisalainai. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa. Thanglainai, thanglainai, yapri baksa khe joto thanglainai. Sanlainai, sanlainai, khorang baksa khe chini hano sanlainai. Nangkha hwnkhe thwi rwnai, chini imangno mwthang swnamnai. Kuphur kwchak hwnyawi, bukung bara joto thansa wnglainai. Tamo Hindu, tamo Christian, Tipraland ni chobao yapri selainai. Bisi kwchwngma hachwkjakmani, bisi kwchwngma hachwkjakmani. Tabukbo sekjagwi tongo, tabukbo sekjagwi tongo. Bisi kwchwngma satokjakmani, tabukbo satokjak tongkho, tabukbo satokjak tongkho. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chini hano se chwng sanani, swbano kirinani, swbano lachinani. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. Chwng nango Tipraland, Tipraland, Tipraland. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa. Nuhurliya bwskango mungsa, Tipraland simino imang kaisa. Bwkha wngnai omo salsa, hwnkhe chwng phan thansa. Rangchakni ha, thinangni ha, manya sako chomliya o bwkha. Kubun dophano kiri koro khe, kubun dophano kiri koro khe, tei bwswk tonglai sinai, tei bwswk tonglai sinai. Tangtwi himtwi twi kiri koro khe, tongwi mano ja kwrwi, tongwi mano ja kwrwi. O hani joto chini dopharok, o hani bebak bukung bararok. Chwng jotono thansa, chini sanmani kaisa. Chwng jotono thansa. Abo hai jora kwbangma samung humungno khibiwi chwngno jora phaimani bagwi belai belai kheno hambai. O satungo kebo 2020, tinini sal kwthar sal, tinini salono Tripura hasteni bising klaijak kaisa Sixth Schedule base khaiwi TTADC hinwi chwng mankha. Ang sana muchungo 1979 ni 23 March o puila State Assembly o Seventh Schedule pass wngo. Abo 1984 ni 23 August, tinini hai sal kwthar salo Bharat Sarkar bai Union Government Parliament no o bill pass khaijago. Obono sana muchungo TTADC no base khaino chwng tabuk party IPFT Tipraland demand khai tongo. Sixth Schedule o obono sajak tongo. Sixth Schedule area o je bukung bara tongnai, haiya khe ba tribal dopha ba Tiprasa dopha je tongnai rok, borokni bagwi bongni chamung, bongni tongthai, bongni porimung, bongni joto kisu samung buphang waphang no hamrwi tisanani bagwi kaisa India ni constitution no Sixth Schedule hwnwi law swnamjak tongo. A law ni mutabek no chwng Tripura bo kaisa TTADC hinwi mankha. O TTADC omono o jagani je chini bukung bara Tiprasa rokno hamrwi cha rwnani bagwi kaisa platform swnamjak kha. O platform ni twino chwng tini sai mano chini Tiprasa rok diner por din agi machaya kwrwi bwsa kwbangma hospital maya malaria wngwi kwbangma diarrhea rok wngwi kwbangma borok chini pahar oncholo Tiprasa area o thwi tongo. Obo aste aste chwng komorwi mankha. Obono ang sana muchungo tini o jaga tini je 23 August no je chini o sal kwthar salno chwng je palaina bagwi chini Mandai division ni side by side kuna kuni ni borok jebabe nokhoro hohom dodom khe palaikha o satung kutungo jotono bike khoros khai kosto khai tini je o program khaikha. Belai khe, belai, belai khe o chini Mandai division, haiya khe ba chini Tiprasa dophani jaga jaga je khai tongmani bongno tini chini Mandai division ni wngwi ang hambai rwo. Oboni bisingo ang tei kaisa obono sana muchungo, tamo hwnkhe chwng Tipraland, chini naisingmung to Tipraland. Tangwi Sixth Schedule base no khaiwi. Karon chwng power nango, chwng joto khomota nango, Tiprasa rokno mwthangwi tisana hwnkhe, karon chwng sai mano, o Tipraland no already Sixth Schedule base wngwi no alada ekta autonomous district wngwi tongo. Obono base khaino chwng tabuk autonomous state haiya khe ba chwng state nainai. State maya phano chwng tabuk chwng puila chini demand Union Territory. Oboni bisingo no chwng tabuk TTC mankha. Chwng tabuk obono sai mano je 17 ta doptor hai tongmani ADC o. Omo chwng 43 ta doptor khainai hwnwi assembly o bill pass khai rwkha cabinet o. Omo hai kheno chwng nukha 30 ta doptor tongmani, oboni bisingo tei bwswk mankha, 50 ta seat wngnani hwnwi chini assembly pass khai rwkha, cabinet o pass khai rwkha, obo wngkhanai. Hwnkhe ang tei bisi kok lor glakha, tini o hai jora kaham o jotono kaham kwrwng khajani takhuk tei bukhuk songno o kosto samungo phai manjakmani bagwi ani torop theke belai khe hambai janogwi jotono no hambai, tei chini media nono bo belai khe khulumung janogwi hambai. Hambai, marokni tini kwthar sal, 23 August chwng sai mano, Tipraland mamani sal, abo ko ADC mamani sal, o ADC mamani sal hasteni IPFT party Tipraland demand khainani thangtani bo obono chini ADC no base khainai Tipraland demand day hinwi chwng palaio. Tini tabuk jora chwng 12tomo palaijak tini sal jora. Chwng obono sana muchungo jeta sara Tripura byapi 2009 ni simi chwng obo Tipraland statehood kwtal bai khlaina hinwi chwng demand khlailai, songram khlailaimani. Phiya ba taklai bisibo chwng nukjago, hayung haste kwrwngwi bemar wngmani. Chwng jotono lukurok sai mano, jeta corona virus. Boni bisingtwi khe chwng taklai sara Tripura ekta state, ek location ekta jaga khlainani chwng siddhanto thangmaliya. Boni bagwi party high command, CAC meeting ebong MCC meeting o chwng obo hai kheno circulate khlaijak ebong decision se nakha, jeta protekti IPFT ni division tongmani 34 ta tabuk division tongo. O 34 ta division no jar jar division wise chwng je mamani kotor khai baksa chikon khai division chikon khai kotor, chikon wngnai, division kotor khe bo kisa kotor khe khlainai. Obo hai khe uansuk lainai chwng siddhanto narwkhe party, IPFT party. Boni bagwi sara Tripura ni borok chini IPFT somorthon khlainai rokno tini belai kheno hambai maro, tini o kwthar salo chwng jotono Tipraland choba himnani sal yapri basa senani hinwi swmai tangjak. O salo tini oro phainai jotto Mandai division ni wngwi nai jara tini o misil o samil wngnai, IPFT ni banner tola phainai, IPFT ni Tipraland ni choba bo samil wngwi phainai. Borokno jottono paiphiliya hambai ani pokho wngwi bo ebong party IPFT torof theke bo hambai ma rwo. Chwng obono message ma rwnai, jara tabukbo Tipraland no somorthon khlaiya, Tipraland no kebengya, Tipraland no hamjakya, borokno chwng tabuk jora chwng message rwnai muchungo je nogo achugwi tongyagwi phaidi chwng thansa khai chini haste no chwng bahai khe kwtal ADC no kwtal haste swnamnai, a lokho twi no Tipraland chini IPFT ni demand. Hwnkhe tini chwng shantipurno babe no chwng tini peacefully babe chini bike prai 500 ni above tongo, hwnkhe malkhung gari tongo prai 30 ta moto malkhung tongo, private car tongo. Obo khoboi no chwng tini Mandai division ni jotto ukutwi khe chwng location route map tongo. O route map motono discipline chwng ekdike corona virus ni social distance abo bo narwgwi nai. Omo hai khe chwng kunu kebengmung kebengya wngwi nai tini chini lukurok, tini Tipraland no hamjaknai rok, borok belai khe kha kuphur khai, kha baksa khai tini o ADC manmani salo belai kheno kha rwi pailaikha. Abono ang borokno ani pokho bo hambai ma rwo, tei party torof theke bo hambai ma rwo. Tini jotto hamjagwi tongnai jottono hambai message rino tini sara Tripura 34 ta division o chwng IPFT ma khe palailaio. Obo hai kheno agami bosoro chwng jahate division palaiya, abo to agami next year chwng jora no kok sanai. Hai phano tini jara palainai sara Tripura ni message obono tongnai, chwng shantipurno IPFT kunu kebengmung bising twi khe thangyawi shantipurno babe chwng peacefully babe chini sal palaikha, obono hambai ma rwo lukurokno. Nono bo.